une archive sur le rôle des Malraux. Précédemment ministre délégué en charge de l'information, écrivain de Breton, du texte, l'auteur de la condition numérique précédée par son compagnard. Selon vous, il est le seul capable de Oui. Voilà, mais c'est bonne but. Oui. Pour la culture et le tourisme. Le représentant. Il y a aussi un représentant. Voilà. Excellent. No. Yes. I see. Voilà. Voilà, donc on peut commencer par là si vous voulez, on va vous montrer un peu, on a fait un peu une réflexion. C'est un élève, bonjour, je suis un élève du lycée. Rick, d'accord. Maybe, peut-être en français, et vous traduisez, je vais juste dire un tout petit mot peut-être. Monsieur le Président Perret de la Mission laïque française. Κύριος Περέ της Γαλλικής Λαϊκής Αποστολής Πρόεδρος. Madame Antoniou, qui est la représentante du Premier ministre. Κύριε Αντωνίου, που εκπροσωπεί τον Πρωθυπουργό στη Θεσσαλονίκη. Le représentant de Monsieur Tsitsikostas. Ο εκπρόσωπος του Περιφερειάρχη κ. Τσιτσικώστα. La représentante du maire. Η εκπρόσωπος του Δήμου Θεσσαλονίκης. Bienvenue à tous. À Madame Caterina du ministère des Affaires étrangères. Η κυρία Κατερίνα από το Υπουργείο Εξωτερικών. Monsieur Brochard, élu consulaire, pardon. Ο κύριος Μπροσάρ. Voilà. Bienvenue à tous. Madame Stelina aussi, je vois, Troyanou, qui est la présidente de l'Amicale française, de la nouvelle Amicale, association des amis de l'Institut. Η κυρία Τροιάνου, η οποία εκπροσωπεί τον Σύλλογο της Ελληνογαλλικής Φιλίας. Mesdames et messieurs, Κυρίες και κύριοι, donc, bienvenue à l'Institut de Thessalonique, καλώς ήρθατε στο Γαλλικό Ινστιτούτο Θεσσαλονίκης, qui comprend dans ses murs le consulat général, l'Institut français et l'école française. όπου φιλοξενείται και το Γαλλικό Ινστιτούτο και το Γαλλικό Σχολείο Θεσσαλονίκης και βεβαίως το προξενείο της Γαλλίας στη Θεσσαλονίκη. Voilà. Donc, je voulais juste remercier le président Hollande de nous avoir fait l'honneur d'être à Thessalonique aujourd'hui, de venir dans nos murs, puisqu'il venait pour un gala, un dîner de gala hier pour The Economist. Να ευχαριστήσουμε βεβαίως τον πρόεδρο Hollande, ο οποίος μας τίμησε με την παρουσία του, επ' ευκαιρία της παρουσίας του επίσης σε ένα συνέδριο του Economist στη Θεσσαλονίκη. Je savais qu'il était très populaire en Grèce, mais j'ai pu mesurer hier l'enthousiasme qu'il a suscité devant il y avait M. Dendias, le ministre des Affaires étrangères, de nombreux ministres. Et c'est vraiment impressionnant de voir à quel point la Grèce était reconnaissante à M. Hollande de l'avoir soutenu pendant la crise. Γνώριζα βεβαίως πόσο δημοφιλής είναι ο πρόεδρος Hollande στην Ελλάδα ήδη. Βεβαίως αυτό το διαπίστωσα και χθες, παρουσία του Υπουργού Δένδια και άλλων Υπουργών. Διαπίστωσα πόσο μεγάλης εκτίμησης χαίρει ο πρόεδρος από τους Έλληνες φίλους του. Et je voulais aussi remercier M. Perret de nous avoir fait l'honneur de venir à cette occasion. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον κύριο Περέ που μας τίμησε με την παρουσία του. Puisqu'il n'était encore jamais venu dans cet établissement, et vous êtes élu depuis, voilà, depuis 7 ans, donc c'est l'honneur d'être ici. Στα τελευταία 7 χρόνια που υπηρετεί στην θέση του δεν είχε επισκεφθεί μέχρι τώρα το δικό μας ίδρυμα. Είναι μεγάλη μας τιμή. Puisque c'est la Mission laïque française, qui est une association, c'est sa première école dans le monde. Και βεβαίως εκπροσωπεί την Γαλλική Λαϊκή Αποστολή, η οποία έστησε εδώ, δημιούργησε το 1906 το πρώτο της σχολείο στο εξωτερικό. Voilà, Thessalonique avait été choisi pour son importance en Méditerranée.
Η Θεσσαλονίκη είχε επιλεγεί τότε προκειμένου να δημιουργηθεί αυτό το σχολείο λόγω της μεγάλης της σημασίας στον ευρύτερο χώρο της Μεσογείου. Voilà. Donc aujourd'hui, nous annonçons les 60 ans de la visite du général de Gaulle, donc le précédent président qui est venu dans les locaux. Σήμερα βεβαίως ξεκινάμε μια σειρά εορτασμών για να γιορτάσουμε τα 60 χρόνια που συμπληρώνονται την επόμενη χρονιά από την επίσκεψη του Προέδρου de Gaulle το 1963. Οπότε ο κύριος Ολάντη είναι ουσιαστικά ο δεύτερος Γάλλος Πρόεδρος ο οποίος επισκέπτεται την πόλη μας. Voilà, donc l'année prochaine, 2023, nous allons célébrer les 60 ans. Το 2023 λοιπόν θα γιορτάσουμε τα 60 χρόνια από την επίσκεψη του Προέδρου de Gaulle. Avec de nombreux événements, avec un certain nombre d'événements, un certain nombre on va dire. Με αρκετές εκδηλώσεις θα λέγαμε. Et pour illustrer ça, on a choisi une soixantaine de mots qui sont affichés un petit peu partout, en français et en grec, qui représentent toute cette relation bilatérale très riche entre la France et la Grèce et toutes les actions qu'on a pu mener pour développer ces échanges. Και με αυτή την ευκαιρία έχουμε επιλέξει μια σειρά από λέξεις, 60 λέξεις, οι οποίες κατά την άποψή μας εκφράζουν αυτή τη στενή σχέση μεταξύ της Ελλάδας και της Γαλλίας και όλα αυτά που έχουμε πραγματοποιήσει όλα αυτά τα χρόνια. Je voulais remercier nos amis grecs d'être là. Ευχαριστούμε βεβαίως όλους τους Έλληνες φίλους μας που μας τίμησαν με την παρουσία τους. Et bien sûr aussi toute l'équipe d'avoir travaillé pour ce projet et d'être toujours présente à mes côtés de manière très dynamique. Και βεβαίως όλη τη δική μας ομάδα που στάθηκε και στο δικό μου πλευρό προκειμένου να διοργανώσουμε αυτή την σπουδαία εκδήλωση. Voilà. Je ne sais pas si vous voulez nous dire un petit peu du mot, Monsieur le Président. Je salue d'abord les représentantes et les représentants des autorités grecques. Καταρχάς να υποδεχθώ και εγώ και να χαιρετήσω τους εκπροσώπους των ελληνικών αρχών. Je remercie Madame la Consul Générale d'avoir eu la présence d'esprit de lier les deux événements, celui que la Grèce voulait me proposer et celui qui était de revenir ici dans ce lieu qui est à la fois celui de l'école mais également celui du consulat. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης την Γενική Πρόξενο της Γαλλίας στη Θεσσαλονίκη που είχε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα ιδέα να συνδυάσει τη δική μου επίσκεψη στο πλαίσιο του συνεδρίου στο οποίο συμμετείχα με την παρουσία μου εδώ. Je salue M. Perret, président de la Mission Laïque, qui est une association très puissante en France et qui permet aussi à l'étranger, partout dans le monde, d'avoir des établissements qui promeuvent la langue française et la culture française et le savoir français. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον κύριο Περέ για την παρουσία του εδώ, ο οποίος εκπροσωπεί την Γαλλική Λαϊκή Αποστολή, ένα σπουδαιότατο ίδρυμα, έναν σπουδαίο οργανισμό, ο οποίος προωθεί παντού σε ολόκληρο τον κόσμο την γαλλική γλώσσα. Alors je salue aussi et félicite l'équipe qui a permis de mettre en place cette exposition qui va maintenant être offerte à tous les Grecs et à tous ceux qui voudront comprendre la présence de la France ici à Thessalonique. Οι ευχαριστίες μου επίσης προς την ομάδα που προετοίμασε αυτή την έκθεση και η οποία θα βρίσκεται εδώ προκειμένου να την επισκεφτούν άνθρωποι και να γνωρίσουν αυτή την βαθύτερη σχέση και τους δεσμούς που συνδέουν Ελλάδα και Γαλλία και την γαλλική παρουσία συγκεκριμένα στην Θεσσαλονίκη. Et cette exposition confirmera les liens étroits, amicaux entre la France et la Grèce, dont tous les présidents ont la mission, c'est le cas de le dire, d'entretenir et de renforcer encore. Και πράγματι αυτή η έκθεση τονίζει για μία ακόμη φορά τους στενούς δεσμούς μεταξύ Ελλάδας και Γαλλίας, όπως πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν φροντίσει να τους καλλιεργήσουν και πιστεύουμε ότι θα τους καλλιεργήσουν και περαιτέρω. Enfin, je remercie Madame la Consul Générale de me permettre de poser mes pas dans ceux du général de Gaulle. Ευχαριστώ επίσης την Γενική Πρόξενο που μου δίνει την ευκαιρία να ακολουθήσω κατά κάποιο τρόπο τα βήματα του Προέδρου de Gaulle, σκεπτόμενος. C'était la meilleure référence que je pouvais trouver. Ήταν η καλύτερη αναφορά που θα μπορούσε να γίνει για μένα σε αυτό το πλαίσιο. Même si je regrette que François Mitterrand n'ait pas aussi été présent à Thessalonique. Nous aussi. Ακόμη και αν δυστυχώς δεν κατάφερε να επισκεφθεί βεβαίως την πόλη ο πρόεδρος Φρανσουά Μιτεράν. Merci à tous et bonne visite. Σας ευχαριστούμε όλους και σας εύχομαι καλή επίσκεψη στην έκθεση.